Хисләремне. Йөрим микән, җөрим микән, нишлим микән? Синнән башка ничек нәрсәм яшим микән? Кайсыларга салыйм сабыйларымны? Хәзер кемгә багышлыймын җырларымны? Елыйм микән, җылыйм микән, нишлим микән? Синнән башка. Син янымда булсаң, кадерлерәк уза сәгатем, минутлары. Миңа дигән ярысы, сиңа дигән бар мин. Сөябез икебез дә. Кирәк түгел сүзләр, бирмәсен тик күзләр булган бәхетебезгә. Миңа дигән ярысы, сиңа дигән бар мин. Сөябез икебез дә. Кирәк түгел сүзләр, бирмәсен тик күзләр булган бәхетебезгә. Яратамам бүтән, башка ярны иркәм. Син. Полина? Да. А это ваш братик? Да. Его как зовут? Дима. Дима. Полина. Дима. Мине курчак. И Дима, Дай пять. Спасибо тебе. Молодец. Дима, а ты кого больше любишь? Зиниру или меня? Мама. Эй, менә бу сау ичмасам. Алкыш дигәне балаларыбызга. Мама. Шулай безнең туганнарыбыз, Розалина, синең бәбиләрең шундыймы? Рәхмәт, бик зур. Сау сәламәт булсыннар. Әти-әни тигезлегендә үсә язсыннар. Сау сәламәт булсыннар. Киттек. Әйдәгез, Полина, Дима, рәхмәт. Ой, молодец. Мама, конечно, мама. Розалина, сез безнең туганмыни? Эй, беренче тапкыр күрәм сезне, рәхмәт яусын. Алдашма, риза. Андый туганнар да кирәк инде, шаяра. Шаяра, шаяра, берүк зинһар. Менә бит, күрдең? Синең уже өчәү, ярар. Җәмәгать, нәрсә тукталдык? Ярар, уку, нинди генә кызлар юк име. Менә калган кызлар миңа как будто, дип әйтик инде, простой тавык шикелле күренделәр, име? Ә менә Зинира, була бит әле шундый авылда бер айлык теге Коб 500 бройлеры шундый. Шуган аяклы, күтендә җоннары коелган, прививка кадалган. Ошаган инде мин шундый тавыкка. Хәзер генә павлин булып йөрисең син, ул вакытта тавык идең. Менә, җәмәгать, ни әйтәсе килә, кызлар дәрес башланыр алдыннан идән җуып чыгарга тиешләр. Ну, дежур шикелле инде. Егетләр су Аудиторияне. ташый, әйе. Бер кызга чиләк дип сездә бидрәделәрме соң, чиләк куйдым инде су белән, перчаткалар киеп кулына. Уф, у нас вообще-то папа дома моет полы дигән булып, җирәнеп кенә инде. Син авылда безнең әтигә идән җудырып барагыз әле. Башыңа чиләк каплап тиеп чыгарып. 5 минуттан соң Зинер килеп керде. Беренче күрүем, ишекне аягы белән генә иттереп тиеп ачты. Чиләген куйды да, авызыннан тәмәкесен ташлап. 50 грамм көмешкәсен җибәреп. Шутка, шутка, юк. Ярар. Зинира җирәнеп тормады, перчатка да кимәде, теге чүпрәкне алды дагын, казның муенын борып аткан шикелле болай гына борып атты да, идәнне лышкылдатып, мин монда торайым, миңа таба. Менә шунда гашыйк булдым мин, әнисе, мин сиңа. Күзләреңә гашыйк булдым. Джамал, следующая песня «Черные глаза». Давай, вспоминаем. Уйларым, мәхәббәтнең кайнар сөю утларында янамын. Карашында югаламын, таба алмыйм сүзләрне. Онытырлык түгел инде сиңа булган хисләрне. Күзләреңә күз Син шундый хәлдә, гаепләрем бармы алдыңда? Үпкәләмә, җаным, аңлашыйк без барын. Салма мине, салма ялкынга. Үпкәләмә, җаным, аңлашыйк без барын. Салма мине, салма ялкынга. Салма мине, салма ялкынга. Мин сине бүген төштә күрдем, ди. Моны уйлап кара, как будто Джамал, я Юле говорю: «Юля, привет. Я тебя сегодня во сне видел». Видишь, уже Джамал весь ревнует, пот пошел. Холодный пот у него пошел. Хәзер ярар, мин моны укыдым. Безнең инде Инстаграм общий, белмәгән микән инде, мин дә Икебезгә яздым. Бер страница. Фирдүс, сәлам! Мин дә синең хатының Резидаңны бүген төштә күрдем. Ризат дип язып куйдым. Бу мишәр ышанды. Билле. Ни ди? Нишләдек без анда, ди. Белмим, әйтәм. Өзек-өзек кенә хәтерлим. Какой-то бер заброшенный ферма иде. Син скотник, әйтәм, минем белән. Хатыннар доярка. Винарис дигән зур үгезне куып йөрдек, дидем. Бу ышанды. Нәрсә аңлата икән бу, ди. Белмим, әйтәм, син бит инде старший, син нәрсә уйлыйсың дигән идем. 5 минуттан соң голосовой җибәргән. «Риза, мин аңладым бу төшең нәрсә аңлатканын. Безнең хатыннар үгез сорый», ди. Фирдүс бит инде. Аңа Фирдүскә нәрсә әйтсә дә килешә. Мин Ничек алай бар, дип әйтә туры алмыйм. яза. Ну, син инде әзрәк поревновал инде. Инде. Ревновал, ревновал. Вот Джамал тоже ревновать дип утыра уже хәзер. Әле баярак утыра бар, и уже все, видишь, алып куйды. Чираттагы яңа җырларыбызның берсе. Нигә мине көнлисең? Илдар Ногманов, Илдар Ногманов сүзләре. Э? Бер дә җаным күрмисең. Күзләрең сиңа карап, януларын сизмисең. Хатларымнан йөреп йөреп, нигә һаман көнлисең? Яратам бит сине генә, нигә шуны белмисең? Хатларымнан йөреп йөреп, нигә һаман көнлисең? Яратам бит сине генә, нигә шуны белмисең? Көндәшүдән, җаным, син бит күңел тулып дөрлисең. Әллә инде юри мине Гайсә белән бутыйсың? Артымнан йөреп йөреп, нигә һаман көнлисең? Яратам сине генә, нигә шуны белмисең? Артларымнан йөреп йөреп, нигә һаман көнлисең? Яратам бит сине генә, нигә шуны белмисең? Яратам бит сине генә. Сине генә, сине генә. Яратам бит сине генә. Сине генә, сине генә. Әллә артык яратудан көнлим микән мин сине? Мы с ней только встречались один месяц, тебе әйтеген димме, в конце учебы буламы, ничек инде, учебного полугодие буламы инде, шундыйрак. Хайран, беләсең син русча, малай, карап торам да. Ты что инде? Минем әби укытучы бит. Хәзер ни, мәхәббәт кабынып китте. Мин Зинирәгә әйттем: «Зинирә, бер ай гына ул очрашканда бик әз, давай мин мәхәббәтнең нәрсә икәнен белсәм, кайтып әйтәм авылыңа, утыннарыңны ярып китермен, йөргән егетләрнең башларын ярып китермен», дип инде шунда шундыйрак. Юк инде, мәхәббәт бар икәнен аңласам, мин сине кайтып алырмын, диде. Әй, әй, шулай дидем инде. Гайсә дә шулай дип әйтте инде, кайтып алырсың дип. Ни, шуннан хәзер диплом алырга әби белән бабай килде. Общежитиедан Зинирның бөтен сандыкларын, нәрсәләрен төяделәр, приданыйларын имин диме, чегәннәр шикелле вещь. Казан башында Лукойл заправкасына туктады. Зинир инде бабайның машинасында утыра, мин үземнекендә. Менә Эдгар. Джамал. А, фу, не Эдгар, будай, Джамал. Джамал, сердце вот тук-тук-тук-тук-тук-тук вот так делает. Не могу понять, что со мной. Хәзер Зинира машинада утыра, үзем машинада караган идем, җылап утыра Зинира полный. Кайтасы килми рәхәт тормышта. Китинде. Хәзер чыгар машинадан, машинадан чыкты, она вышла с машины, мы вот так за ручки взялись, а у меня ноги дрожат, яңа туган бозау ничек була, как будто корова только родила, дип әйтә инде. Теленок инде. Как у теленка новорожденного. Новорожденного. Җәмәгать көлеп утырмагыз, мин мәхәббәт сөйлим, сез монда. Дип көлеп утырасыз. Короче, татарча Татарча сөйлә. сөйлим әле. Юлия переводи, тагын концерт не бирәмен. Куллар белән тотындык. Заправка бит. Монда иснәсәң, бензин исе килә. Монда солярка исе килә. Зинирны иснәсәң, суган белән сарымсак исе килә. Алдашма инде. Перегар дип әйтә алмыйм бит инде. Шутка, туктале. Это не переводи, Юлия. Брехня. Ни, шучу. Хәзер ни, куллар белән тотындык. Менә, җәмәгать, үземне үзем аңламыйм. Тамак төбенә төер утырды, ни сулап булмый, ни сөйләп булмый. Шунда миңа заправкада берәрсе берәр сүз әйтсә, дип чылап җибәрде басып торам. Нижневартовский, менә шул икән ул, чын мәхәббәт. Ризат, кая соң синең шушы җылап бетә торган хисләрең хәзер, м? Заправкада нәрсә? Шул шул. Солярка белән бензинның бәясе арткан шикелле көн дә артып тора сиңа карата. Айдар Тимербаев көй Гөлүсә Шахман сүзләре. Яратып китеп барасың. Новая песня. Джамал. Ветер с моря дул. Яратуга түзә алмый киттем. Ул бит көчле түзәр дидем дә. Сөю газапларын уйламадым Онытып өзелеп сөйдек тә Туйлары кемнәр китә икән Син яратып китеп барасың Читләр дәвалыйлар син ясаган Җаннарның йөрәк ярасын Туйлары кемнәр китә икән Син яратып китеп барасың Читләр дәвалыйлар син ясаган Җаннарның йөрәк ярасын Башланышын күңелеңә яттым. Син яратып мине китәсең. Йөрәк яраларын япар өчен Башкаларны гашыйк итәсең Туйганы кемнәр китә икән Син яратып китеп барасың Читләр дәвалыйлар син ясаган Җаннарның йөрәк ярасын Нижневартовский. Ә без яратып китеп бармыйк әле. Яратып гаилә корып, балалар үстереп, матур итеп яшәргә язсын барыбызга да. Рәхмәт сезгә! Сезнең исемнәрегез ничек? Вас как зовут? Вас как зовут? Сис. Сис. О, я Рис. Рәхмәт сезгә, все понятно. Менә монда тагын бер бәләкәй генә егет биеп тора иде. Бик матур итеп үзең соңгы җырда. Рәхмәт яусын сезгә, яме? Вам исемегез ничек, вас как зовут? Тимур. Тимур, его команда. Рәхмәт яусын, Тимур. Молодец. Вот сиңа Тимур. Ярар. Чираттагы җырны бөереңнең астыннан шушы витамин С менеп үпкәнә менә. дигәнне аңлата инде менә шулай. Давай, балам, еще. Точно, зайчик. Зайчик. Вас как зовут? Фе, рәхмәт язсын сиңа. Төшеп китте инде, яра. Бер, бер әйткәндә си, бер караганда фе, молодец. Китте гел янымнан. Атлап барды. Воса! Марат Галимов көе. Алина Хисамиева сүзләре. Ну? Әнә кулларны күтәреп Нижневартовский. Ну, бер поддержка. Джамал, поддержи, брат, пожалуйста, вот так. Один раз только давай. Әйдә. Ну, я жду. О! Җырлар яза. Табарга. Яшен уты кебек күңелләрне телеп Хыянәтең керде арага Я ничекләр итеп буласың ул әйтеп Түзик әле дисең бергәләп Әйтүгенә җиңел, онытырлык түгел. Хыянәтең бит ул хыянәт. Күз алларым томан, өйләр суык сыман, Яшәвемнең тәме калмады. Гафулар янә. Өмет бар, әнә ява тагын көмеш кар. Без өйләр икәү гашыйклар. Эх, арага керде ялгышлар. Тик шулай Әйт, әбиең нәрсә диде, әйдә. Тыңлагыз, Зинирның әбисе нәрсә әйткән икән? Юк, әбием әйтте, Юк инде, ни диде? Кызым, менә кияүгә чыккач төрле хәлләр булыр ди. Талашырсыз да, дуслашырсыз да. Но сез бит инде икегез аркасында талашмыйсыз, ә килеп чыккан ниндидер проблема аркасында талашасыз ди. Менә шушы проблемаларыгызны ике уртакка салып сөйләшегез дә, кочаклашыгыз да йоклагыз диде. М? Нишләп син шул әбиеңнең сүзен тыңламыйсың соң? Айдар Тимербаев, Фиадар Минхаҗев сүзләре. Озын юллар. Нижневартовский әйдә бер көч биреп алган бер-беребезгә. Биеп алабыз, җырып алабыз. Бездә бәйрәм, бездә концерт була. Җәмәгать, менә монда үзебезнең тамашачылар, монда калган, монда кала кешегә сөйләмисез бит инде, димме? Исән бул, балакаем, ни, сәламәт бул. Менә Казанда сентябрь аенда бер татарча солянка дигән зур гына концерт булды. Артистлар бик күп иде. Башкортстан, Татарстан дип әйтик инде. Бөтенесе шул. Әйе, хатын-кызлар гримеркасы аерым, ир-атларныкы аерым. Мужиклар гримеркасында Нижневартовскийны чәйнәделәр. Сезне чәйнәделәр. Беләсез нәрсә диделәр? Мин әйтте дип әйтмәгез только. Ну, артистлар әйтәләр инде. Что-то Себер элеккеге Себер түгел хәзер. Нижневартовскийда халык әз йөри башлады. Концертта ни җырламыйлар, ни биемиләр, ни чәчкә, ни коньяк, ни шампанский бирмиләр. Дип куркытып куйдылар бит инде хәзер име. Зинирга әйтәм, Зинира, Нижневартовский нишләп бетербез икән инде дим. Ник ди, шалтырат Нурия апага ди. Нурия апа бит анда контролирует ди. Нурия апаны беләсез бит инде, Нурия Әхәтовна бөтен концертларны оештыручы лидер. Нурия апа, Нурия апа әйтә, алло, Риза, ди инде. Әйтәм, ничек анда безнең Нижневартовскийда хәлләр? Хотя бер 15 билетны саттыңмы дигән идем. Риза, 17 билет кызын саттым ди. Эй, сөендерде, рәхмәт яугыры. Бүген беренче җырны җырларга килдек, чыктык. Почти полный зал безне каршы алдыгыз. Ул җырлыйсыз, ул биисез, ул чәчкәләр, ул бүләкләр. Сез супер! Нижневартовский! Даже Джамал килгән! Бик рәхмәт сезгә. Концертыбызны дәвам итеп бирергә чакырабыз киләчәк музыкант егетләребез Тимерхан Мухаммедзянов, Илмир Гатауллин! Гатауллин! Егетләр! Hey, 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 hey! Килмә, каршы килмә, Төсләренә бүрек каршы килмә, Өзеләсе йөрәгем. Рәхмәт сезгә. Бик зур Инде рәхмәт. чираттагы җырга килгәндә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, җырның исеме атала Сабырлык бизмәннәре дип. Безгә инде күп сорыйлар, ничек балаларыгызны гастрольгә унбишәр, егермешәр көнгә калдырып чыгып китәсез дип. Балаларыгыз турында сөйләгез дип. Бүгенгесе көндә, Аллага шөкер, 9 яшьлек 4 класста укучы Айгизә исемле кызыбыз бар һәм инде 2 яшьтә 6 айлык Рияз исемле улыбыз бар, җәмәгать. Беребезгә дә гел бала хәсрәте күрергә язмасын, балаларыбызны тигезлектә үстерергә язсын. Ә инде балаларыгызны ничек калдырып китәсез дигән сорауга җыр белән җавап бирәсебез килә. Айдар Тимербаев көе, Гөлчәчәк Садретдинова сүзләре. Сабырлык Бизмәннәре. Зур юлларга кабат кузгалабыз, Җанда сагыш, йөрәк яралы. Бәгырьләрдән өзеп калдырабыз Чарасыздан ике баланы. Язмыш сузган чакрымнарны урап, Гомер йомгакларын сүтәбез. Җан җимешләребез белән, Балакайларыбыз белән Күрешүне сагынып көтәбез. Төшләремә керә балаларым, Кайдыгыз дип сузып кулларын. Кай тарафта язмыш йөртсә дә, Алар белән бергә уйларым. Язмыш сузган чакрымнарны урап, Гомер йомгакларын сүтәбез, Җан җимешләребез белән, Балакайларыбыз белән. Kick in the flow, kick in the flow. Don't you know, don't you know, Bobby Joe. Бергәләп сине берәү дисең, Сөюемдә янам дисең. Яратудан шашып мине, Гөлләр булып көям дисең. Янсын йөрәк, янсын тимә, Утларына сулар сипмә. Ялкынланган йөрәгемне минем Синсез берүк ялгыз итмә. Янсын йөрәк. Ялкынлана йөрәгемне минем. Синсез берүк ялгыз итмә. Синсез берүк ялгыз итмә. Янсын йөрәк, янсын димә. Утларыңа сулар сипмә. Ялкынлана йөрәгемне минем. Синсез берүк ялгыз итмә. Эй, рәхмәт яусын сезгә. Тамашачыларыбыз, концертыбызны дәвам Ихлас итеп. карый. Кем бер шаярып әйтәм инде. Ни, теге елгы Киркоровны хәтерлисез микән, юк микән? Быел Киркоров яңа программа эшләгән. О, чәчләрен сарыга буяган, тектерәсе җирләрен тектергән, ясатасы җирләрен ясаткан. Мәскәүдә 30 меңгә, 30 мең кешегә концерт куя. Аяк очларына басып килә дә, 4 метрлы гәүдәсенә 6 метрлы чапаннарын киеп, сул кулын күтәреп, "Москва!" дип, "Москва!" дип кычкыра. Мәскәүдәге тамашачылар Киркоровка һәм Алмазга "О!" дип кычкыралар. Бүген Зинирага әйтәм, эх, Зинирым әйтәм, шушы Нижневартовскийга бер концерт белән килгәч, Нижневартовскийның сәхнәсе алдына аяк очларына басып килеп, сул кулымны күтәреп, "Нижневартовский!" дип кычкырсам, неужели булмас? Нинди Нижневартовский күрдеңме? Бәхет ди. Бәхет. Ну, җәмәгать, шундый сүз бар. Без Мәскәүдә ишеттек. Мәскәүне уздырырга кирәк. Нижневартовский — это вторая Москва, диделәр. Хәзер мин аяк очларына басып килеп, сул кулымны күтәреп, "Нижневартовский!" дип кычкыргач, сез барыгыз да Мәскәүне уздырырлык итеп, урыннарыгыздан сикереп торып басып, ике кулыгызны өскә күтәреп, хатыннар как будто бала табалар, мужиклар как будто шуны карап торалар. Дип кычкырырга тиеш буласыз. Әйдәгез, җәмәгать, поддержите. Нижневартовский! Эй, рәхмәт яугырлары. 38 кеше басты. Ансы да туганнар. Калганнар утыралар. Татарстан, без бит дүртәү генә. Ник сез утырасыз? Сезгә нәрсә җитми? Концерт буе "Татарстан" дип кычкырып тордым бит. Джамал, встань, пожалуйста, когда я прокричу "Нижневартовский". Если ты встанешь, весь Нижневартовский встанет. Потому что ты локомотив Нижневартовска. Әйдәгез, җәмәгать, кем сикереп торып баса хәзер, нәрсә сорыйсыз, шуны бирәбез хәзер сезгә. Биш бирәбезме? Син бирмисең, мин бирәм. Киттек, әйдәгез. Нижневартовский! Во! Куеп җибәр, Алмаз. Тальян куллары. Мин киләм, әзерләндек. Нижневартовский! Тукта. Ник беренчесендә бөтенегез торып бастыгыз бит? Аның беренчесе видеога керми, икенчесе керә бит. Зәйтүнә, удали. Асылбикә икән. Теге яктан төшер. Заново. Әйдәгез. Нижневартовский! Во! Әйдәгез, киттек бергә! Без, без бәйрәм бүген Нижневартовский! Биибез, биибез, иң рәхәт биибез, якты көнгә үрлибез, якты Татарстан гөллебез. Биибез, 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 якты көнгә Башкортостан гөллебез. Увидел меня Джамал брат. Баньку затопил, шашлык намочил. Спасибо тебе, Джамал брат. Приеду. Кайтып киләм авылыма. Сукмак төшкән урамнарым. Урап узганнардан. Бер туздырып тузаннарын. Ну где же ручки? Сагындыра, сагындыра. Кайтмый торсам авылыма. Кайта сиңа балакаем. Хәлләр ничек авылкаем. Выше, ну! Сагындыра, сагындыра. Кайтмый торсам авылыма. Кайта сиңа балакаем. Хәлләр ничек авылкаем. Кайтып киләм авылыма. Көткәнсеңдер син дә мине. Тәпи атлап үскән нигез. Туган өем тарта мине. Хәлләр сез туганнарым. Әти-әни якыннарым. Кайтып киләм сезгә тагын. Сагындым бит авылкаем. Сагындыра, сагындыра. Кайтмый торсам авылыма. Кайта сиңа балакаем. Хәлләр ничек авылкаем. Выше ручки! Сагындыра, сагындыра. Кайтмый торсам авылыма. Кайта сиңа балакаем. Хәлләр ничек авылкаем. Кайта сиңа балакаем. Хәлләр ничек авылкаем. Молодцы! Синема! Давай танцуем! Все вместе! Арасында синең нигез табам. Күзләреңнән, күзләреңнән күземне алмам. Синең өчен йөрәгемне утларга салам. Сөю дигән бу ялкында мин ялгыз янамам. Син, син, син диеп, өзелә үзәгем. Күңелемдә тик син хәзер яна йөрәгем. Син, син, син диеп, өзелә үзәгем. Күңелемдә тик син хәзер яна йөрәгем. Давай гуляй, гуляй, Нижневартовский! Булат Гайсә! Эльмира! Тимирхан! Танцуй, танцуй! Хыялым диңгезләрендә бары син, син. Сөюем сукмакларыннан син атлыйм мин. Күңелем бит сине көтә, син миңа гашыйк. Әллә бу ярату микән? Джамал сиңа гашыйк. Син, син, син диеп, өзелә үзәгем. Күңелемдә тик син хәзер яна йөрәгем. Син, син, син диеп, өзелә үзәгем. Күңелемдә тик син хәзер яна йөрәгем. Син, син, син диеп. Син, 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 син диеп. Син, син, син диеп. Сине генә, сине генә яратам. Сине генә, сине генә мин сөям. Күңелем сине көтә, син миңа гашыйк. Әллә бу ярату микән, диләр миңа гашыйк. Сине генә, сине генә. Сине генә, сине генә. Сине генә, сине генә. Сине генә, сине генә. Сезне генә, сезне генә. Сезне генә, сезне генә. Сезне генә, сезне генә. Янымда Сине көтәм иртән кичләрен. Син, син, син диеп өзелә үзәгем. Җегетләр белән тагын бердән бер таныштырып үтәсебез килә. Башкортстан егете, Сибай егете Мугафин Арслан. Туймазы кызы Мулланова Аделина. Якташым Шәймәрдән егете Мөхәммәд Сабиров Ильяс. Нижнекамский кызы Гильмутдинова Диляра. Лаеш егете Эльмир Гатауллин. Мамадыш егете Тимирхан Мөхәммәтзянов. Мамадыш егете Булат Каюмов. Казан егете Гайсә Малика. Тавыш операторыбыз Алмаз Латыпов. Ут режиссеры Михаил Константинович Горинов Нефтекамский. Шоу Борис. Гөлнара җиңгәм. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт сезгә. Ялгыш алып килдем. Алып китә язганмын, онытып. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Матур безнең Зенит абыз. Рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Безнең ой. Рәхмәт, рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт. Онытып китә язган. Все, все. Рәхмәт яусын. Алкыш чыгарып безнең туганнарыбызга. Безнең бит бүген шулай ук Илзат туган көн котлавы бар иде. Чуть кенә онытып китә язганмын. Безнең матур Зинерочкабыз, Ризат, сезгә алдагы көннәрдә зур-зур уңышлар, күп-күп алкышлар, таза исән булып, шулай барысын да куандырып, шатландырып, биетеп, җырлатып, күп-күп еллар шулай шатландырып яшәргә язсын. Үзегезгә шатланып, балаларыгызга, әни-әниләрегезне, әни-әтиләрегезне. Сөйләп бетерсен калганын аренда бетерә, ябалар хәзер. Бик зур рәхмәт, Гөлнара. Рәхмәт яусын. Рәхмәт бик зур. Шулай ук безнең туган көн иясе бар ие, исемен онытып җибәрдем бит, Зинира апа, куанып, концертка мавыгып, исеме ничек иде әле апаебызның? Гөлнара Хабизовна, чын күңелебездән сезне туган көнегез белән котлыйбыз. Сау сәламәт булыгыз, авыртмагыз. Киләсе елларда Алла бирсә концертларыбызда көтеп калабыз. Гөлнара апа үзе кая соң?